yourself. So na wetin you don Samuel, keep quiet. Wetin your problem? You go comot. You come here dey make noise. You just come from outside. You see food wey dey chop. You no go first chop first. How you wan chop this food now? Must you complain of everything? How can a real human being, a real human being wey God create dey chop fruit, fruit, morning fruit, afternoon fruit, night fruit? Wetin happen now? Abi me I go chop, bring money. You dey insult me because I no get money now. You no mean say I no get money now. Beggar with choice. Me say I no get money tomorrow. Beggar with choice o. You no get money, but you dey decide wetin dey go. Eh? Me, I give you food make you chop. Oga sir. You carry food throw for ground. No vex, sir. Eh, Samuel. But me, I no chop, I no chop. I give you food, you carry food throw for ground. Okay, why you no give me money? The money you wan go, why you should stop me give? See your fruit there, go sit down chop. Chop wetin? Na wetin dey chop in the night sleep be this? In the morning, you chop fruit. In the afternoon, you chop fruit. In the night, you chop fruit. Oga, me, I dey wash weight, I no know how you take reason. How you dey take wash weight now? Me, I no understand now. No be wetin we dey chop for village be this now. Me, I don tell, abeg. Sir, what's up now? Which one be what's up now? You don see food, and if you no wan chop, you go outside. No dey make me, abeg, my head dey ache me. Shey I don tell say you be My head dey ache me, abeg, just leave me, abeg. You be very lazy person. You be very lazy, very, very lazy person. How can a woman wey you be no fit cook for house? I no fit cook for house. So wetin be all this one now? The food wey you dey always chop here for house, no, who dey cook am? You never cook for house. See, wait, wetin be this? Na you dey cook. Wetin be this? Sir, na wetin dey for house. You dey talk now. If you don't want to eat, go outside. Shebi, you don, problem wey you don dey cause give me since I come this house here. That one never do you. Na wetin you wan make me I come chop be this? I no fit chop this kind thing now. Samuel, wetin be your problem? Sir, but wait o, say, wait, you no notice thing? Say every time now for this house, in the morning, this your bestie, na fruit you wan make chop. In the afternoon, na fruit. Samuel, na the first time wey she say make we eat fruit be this, and na wetin she buy from market say make we chop. I don tell you, abeg. You understand? Me, I don tell you, na wetin she buy from market make we chop. Oga, money no dey. Na wetin money reach me to buy. Money no dey. Na im make I buy this one. Okay. Eh? How much be this fruit now? Wait, if you carry that money add, you no cook small soup, make we chop. You dey ask me how much be this fruit? Which kind thing be this one now? Even if na 10,000, even if na 5,000, as you know so, you get 500. No insult me o. You see something wey you for chop, you no go see food chop. You no for mouth. You go dey talk every time, everybody go look me like say I be bad person. You be bad person now. Na you be bad person. Na you be bad person because you are ungrateful. Since I don come this house, you dey give me trouble, trouble for this house. Bring out your money, go find wetin you wan chop, chop. OG, wey be say yes, na him dey always hold camera because anything wey happen, why OG no, why he no follow come chop? Na wetin the OG say he no go chop fruit, he carry him money go buy food chop. Yes. He say he no go chop. So you too, if you no wan chop fruit, go find money, buy your food chop. Na wetin dey here, na wetin I go chop. You too, sit down chop am. Oga Zab, no be wetin we be talk be this wey carry me from village come. Okay, he be say he wan give you rice and stew. So why you dey come in tell me chop this thing now? Zaki be promise to give you rice and stew and chicken. Say if you come from village, come see say na chicken you go dey chop. Carry this thing, carry come. I no go chop am o. So you don see am? I no go chop this thing. You don see wetin I dey tell you? I no go chop this thing. Make this boy leave this house, e go be like I be bad person. Make Samuel leave. Na Lord give you. How can a woman like this dey for man house? E no know how to cook soup. Oga, no make me talk, no make me use the word say you dey craze. For night, even if you no cook soup, why you no do small jollof rice, small fried rice, make we chop? Samuel, come. Like say na him money o. Come. Come. No come here. Come. Person wey get house, money reach am for fruit. No call me. You say na jollof rice or fried rice wey you want. Darling, person wey get house na wetin he get. Come. Come na the house I dey call you. Wetin happen? Na wetin person get, dey give a visitor. Na wetin I get, I go give you. You understand? Since I dey come, una never cook better food for this house now. Shey you don hear? Ah, I don tell you. If you know say you no go chop wetin she bring, na wetin she bring we go chop. Where that, Samuel, where Agbo, where she don dey tell me, my bestie here don dey tell me say make you leave my house. But I dey try to control myself. You go comot. Control yourself. So na wetin you don Samuel, keep quiet. Wetin be your problem? You go comot. You come here dey make noise. You just come from outside. You see food wey dey chop. You no go first chop first. How you wan chop this food now? Must you complain of everything? Must you complain? What's your problem? Somebody here get to carry cook, to carry chop. You dey think of What's your problem? Fried rice and chicken. See, you see, if na wetin una wan dey cook be this for this house, make una tell me o. Make I find my level now. Him wey no eat nko, shey you use the money go chop? Come here, come. Carry money go buy food chop. Come, I dey call you. Come. Say I give you keke make you drive. You say you no go drive this keke. Say you want to do content. Yeah? Na wetin content creators dey chop be this. So make you chop the food. If you know say you wan eat better food or you wan eat wetin you like, go hustle. Go hustle, make you chop. No dey come out come dey tell me rubbish. Shebi una don see Laziness, laziness go gree make you hustle. Una don see, una don see say this girl dey control am. Zab, see your bag. If you know say you no wan stay, go. Na my bag wey dey carry give me. If you know say you no wan stay, go. Now you say make I comot for here. You dey give me headache. You dey give me problem. No come, no touch my bag for that. You dey give me serious problem. You are stressing me too much. What's your problem? If you no wan dey, go. Give my bag. Go. How can a real human being, a real human being wey God create dey chop fruit, fruit, morning fruit, afternoon fruit, night fruit? Wetin happen now? Abeg, me I don tire, abeg. Ah. Only God know say I no get your strength. I don tire for this kind house. Only God know say I no get your strength today. If you no wan chop this fruit, oga, go outside. Hold your mouth there, hold your mouth. Go outside. Hold your mouth there. Go outside. Ungrateful human being. Na you be ungrateful human being. Ungrateful human being. Person wey get house, e no get money to cook another thing make we chop. Na fruit the money reach. You dey think of chicken. Go chop. What? For wetin? Wetin be your problem? Calm down. You dey think. Shebi una don see am? I no understand. Calm down now. What's your problem? See, I no go chop. See, you go beat me for this place o. Boss, no give am money now. Which kind thing be that? See, guy, guy, hold your mouth there. You no give, carry him money. You go beat me for this place. Go buy food chop. I go give am money. Samuel, come here. You no give am any money. Go this, watch television. No start for my front. Stand here. Zap. You dey hear me? No dey point me hand. If you're giving someone money, you give all everybody the money. You say wetin? Take, go buy food chop. You no dey give am. If you dey give someone money, you go give me too. You go make your mama carry am go buy garri chop. Shey you don see am? Ma go find garri chop, carry chop o. Shey you don see am? You don see am? You don see wetin you cause? Why this guy? Why? Since you don too get money, you wan give someone money, you go give me money, you go replace all the money wey you carry buy food chop. Why dey block all my progress? Why dey block all my success for this house? Since you no wan hustle, you no wan hustle. Selective, no be progress. You no wan hustle. Person dey sweat every day, dey feed us for this house. The little one wey he get to give us, you no go chop. You dey find fried rice, you dey find chicken. Comot for this house, go use service now. Take, go, Alpha, calm down. Chop this one first. Chop am first. When you chop this one, later me and you go go outside go chop. Abeg, keep am. I no want am. Carry keep am. I no want am. No want am. Hey, hey. Why you fall am for ground now? Keep am there. I no want am. Okay, give am 3,000, make e go chop. I no want am. Which kind thing be that one? Give am the money na, make e go chop. For village, wey we dey for village, eh? We dey chop garri. We dey chop garri. Oga, you're a bushman. You're a bushman. You're a bushwoman. You dey chop garri for night, carry sleep. Nobody go come in. Na, you know say as you dey like say you wan go die. Eh, make I dey, make I dey. I take concern you. Na so you go remain. I take concern you. You no wan hustle. You wan dey collect from hand to mouth. I give you food. You wan dey collect from hand to mouth. Eh? Me, I give you food, make you chop. Oga, sir. You carry food throw for ground. No vex, sir. Eh, Samuel. Mommy, I no chop, I no chop. I give you food, you carry food throw for ground. Okay, why you no give me money? The money you wan go, why you should stop me give money? So you don hear? Huh? Why you dey do like this? As is, my best friend, I no give you money. I no dey give you any money. Yes. As you say make I no give you, I no go give you. See this house. Because I need give am too. This house no contain me. And you go give me too. You go give OG. You go give me too. If you wan give Samuel money. This house no contain me and you. You no fit try anything. Huh? Oga, if you no wan follow us chop this fruit, you are not getting any money. I no dey chop anything. I no dey chop anything. You go sleep with empty stomach. I don big pass this kind food. You go sleep with empty stomach. That is it. Wetin happen? Zach, you no get money to carry, go carry cook. Darling, don do. Darling, we go chop fruit. You don do. Take your own money. Go find wetin you go chop. Take. Oga, you no dey give anybody money o. How you go give? Wetin be this? You go give OG 1,000 naira. How much be plate of food now? How much you spend this night to carry buy food? How you go give am 1,000 naira? You dey carry 3,000 dey give Samuel. He na crocodile stomach wey he carry. Bring the money. Which kind stomach wey we will carry? Bring the money. Which kind person human being wey this girl be? Na one five. Take one five, take. Buy food wey you go chop. Take, buy food wey you go chop. But body don dey comot you o. These people too. No. Okay. Leave am. So now, na normal see why now. So now, you get money to dey spend. So now, dey spend. So now, him give una money, he no give me money. Eh? Samuel, since everybody come here, nobody quarrel me. Nobody wey dey here quarrel me. Nobody stress me. This house don tire me. Nobody. I dey talk to you o. Keep quiet. I dey talk to you. Nobody stress me here. You come because dey shout, dey make noise, dey shout. Na only you dey this house. Wetin be your problem? Because you don too shout say maybe you get money. No, wetin, why you dey put your mouth for this talk? How Samuel no go talk? How you, why you dey put? Everybody, I dey here dey chop. You no go give am. How you go give am two five for wetin? Come, make you go. You no dey give am. See all yourself o. You no dey give am. You no dey give am. If Samuel no wan chop this food, give am 1,000. Comot for this place. Take, go buy wetin you go chop. Comot for, you say wetin? Collect 1,000. I no dey collect, I no dey collect. Oga, collect 1,000. Take the 1,000. I no collect. For wetin? Why you go dey tell me money? Oga, chop fruit. Collect 1,000, go find something, carry blender. Why you go dey tell me money you go give me? Eh? I be small pikin. You dey go for the money. Na people dey do everything for this house. You get wetin dey do for house? See, no, Alama, I go carry this thing eat o. Give this fruit, collect 1,000, go blend am. The same thing wey do with Na wetin carry me. Say ma go drive keke, so ma go get accident, go die for road. You don hear am? Una don hear am? So that make you come chop everything. Una don hear am? He own na food o. Keke wey be say yes, I bluntly told my uncle about it. Since he dey talk say he dey pity Samuel for wetin dey pass through. Pity with Samuel. I tell am say okay. Na you in the pity. The first person to give keke. Na you in the pity. Give Samuel. You carry your brother, me come find you. Grateful. You carry Samuel. One person now. See. Samuel. Say me, I wan make go get accident. Samuel. The whole food wey dey. Abeg, no come here. No come here, abeg. Come, come. No, no, no come here. It's hard. It's hard time wey dey this house. Samuel, you Why this girl go dey? Why this girl? Come, shut up. Sit down. Sit down. Sit down, boss. Everybody dey here go chop fruit o. Samuel, Oji wey be say you no wan talk, him go buy him own food chop. I dey here dey chop, I no talk o. Darling, Samuel don come, wahala don come. Pack the food, go kitchen. Me, I wan chop o. Una sabi wetin una dey do o. Na wetin you sabi be this? Take. How much be that one? Samuel, you see this Samuel, he's ungrateful. Before you collect, But how much? I know wetin Samuel dey find. Make people tag me as bad person, but I will overcome you. That's what he's looking for. Just calm down. How much I give you? How much I give you? I no dey call you bad person. Samuel, take 2,000. I no see. Alpha, comot mouth for this matter. If someone no dey chop, they no give am. The truth is say you no fit hold on, oga. You no go give am. No, no vex say I dey talk. I don big pass this money. You know, you don hear my story for village. I don big pass this money. For you to carry 2,000 and give me with this nonsense bestie wey you call your bestie so, eh? Na very big insult to me. So you no see am. No, they for give you 5 million. Na very big insult to my personality. Break your down, give you to carry chop. If you no dey grateful, you no dey grateful. No worry. Person wey carry thief for house. No worry. I get money. Na fruit I get, no go chop. No worry, darling, you don do, you don do. Fried rice. Darling. Na your house be this. Darling. Na your house. Darling. Na your house. You no comot go your house. Darling, you don do. Ungrateful human being. See am o. You no pity person wey carry you kill for house. Three, four, five. Na two five be this. Collect. Na two, I no dey collect am. You no dey collect am. I no dey collect two five. Beggar with choice. Ah, no see am. I go wait, wait, wait. Beggar with choice. How am I dey sell garri for that man place? Beggar with choice. How am I dey sell garri for that man place? I no dey give Samuel anything. So you don see am? I'm not giving you any money. You don see am? I'm not giving you 1 naira. You don hear am? If you don't want to eat, shut up your mouth. Now you dey start so, you no go warn you. You no go do me. Before I go slap you, that no say your brother go do for that keke place. Eh? You no fit try am. I don't know where you carry this small witch. Small witch. The day wey we go see my brother, we go for our uncle place because of the keke. You reach there, you be like say na you get grand pass. Why that day you no get open mouth? You no fit open mouth to talk to my brother. You for talk to am make him deal with you. You see that your brother? Since you get mouth. You see that brother? Why you be no open mouth for that day? Make I settle for this town. Abeg him. Make I settle, now you go know. Eh? You don forget say for union, na me dey live for union for our village. Zab know that one. No be village be this. Eh? I just dey calm down. Make carry village wey dey carry stick. You that small boy wey dey talk, no dey put your mouth. You dey support this nonsense, this winch. I dey talk for my boss side. Na we dey push your boss side. Na be winch. Well, no worry. Say you dey talk for your boss side. Yes. See. Na you. All of una. Your everybody around you, either or dem be winch. All of una, so that when she don cook food, she go dey do give you. You dey do like house boy. Eh? Na you be the house boy. You no go stand for your right. Na you be the house boy. Na you be the which kind of way you wan make me stand? Wetin you go fit do? No insult. Na man like you, go beat am, go beat am, go beat am, beat am. Because my own, if I do, you go threaten me. Go threaten am, make you show you shege. I no, I You go my uncle place that day, you fit do anything. I no blame you. My brother stand ground say come, you come. Na him my own. Anytime wey she go threaten me. Anytime wey she go threaten me. See, you go see this ogaza. This girl dey control am. Agree. Agree. I dey try wan let am realize the truth. I no go allow make you put shege for him face. You are grateful. You wan make dem tag am like bad person. Everybody chop fruit. He give us, still give us money. You dey ask am say how much? You don do. Ungrateful person. He go marry you. Even though he no marry me, he marry me. It's none of my business. It's not even your business. He no go marry you. Na me go marry you. I go marry you. If you no know, ma let you know. If he no marry you, me I go marry you. Another girl dey on board. If you no know, ma let you know. E no concern me. The same thing wey you know say another man dey on board. Okay, now. I no get boyfriend. I no get boyfriend. Disgrace yourself. That boyfriend wey you dey jealous like say I suppose date you. And if you see me make up with man, you carry your jealousy come. That reminds me now. That day, na so you go talk. You say me a big fish. Wait. She know wetin I wan talk. Make I talk now. As we go that keke place, ma let you know if you no know. This your bestie so, him and that your friend wey dey come so. Every time wey that guy dey come for this house, yeah, he dey touch me. He dey, when you no dey. If I tell you wetin him and that guy dey do, since I no know. Abeg him. I just dey keep quiet, look you. I go just keep quiet. I go just keep quiet. Because I no go try am. Ever since Zaki show me him anger, when my guy come here come look for me, I can never even make that mistake say I bring man come this house. You this one. Comot there, abeg. Wait, wait, dey like dog. You dey like dog. Get out. Dog wey dey run dey look for man wey go climb am. You dey talk rubbish. She dog. Na she dog. No, as she goat dey, she dog dey. You be she cow. Huh? See this fruit. See, you see this house. I don tell you. If you no see, you no dey know how to cook. Sir, you give me money. Ma go buy something dey cook. The next thing, I go carry this thing go put for fridge. If I chop finish, I go chop this one. Wetin you wan make cook this night? We fit do small okra soup na. Small one like carry do with garri chop. I no dey eat okra soup. You say wetin? No, leave am. Me, I go chop. Bring money. You dey insult me because I no get money now. You know me say I no get money now. Me say I no get money tomorrow. Beggar with choice o. You no get money, but you dey decide wetin dem go. This girl dey laugh me say I no get money. You no get. But I go get money tomorrow. You get. I go get money tomorrow. Tomorrow. Tomorrow na Sunday. Make we wait. No, na Sunday na. Mo wait tomorrow. I go ask you tomorrow. Make you bring money. Mo cook the okra soup wey you want. You wan use this your dirty mouth carry chop. See, you go fit compare yourself with Idara. That one you don do. See this one. Don do. Shey you don see am? Idara. You go fit compare yourself. Na that Idara dey make you. Idara wey get class pass you. You don meant. Wey get level pass you. You don get level pass you. Where you dey? Where you dey? As I be carry toast am, you know I be carry toast am. You dey mad. Maybe that time you be get small brain because now everything. You don dey smoke. See, they don dey laugh you. You don dey kolo for that place. Even people wey go, they go laugh you. You don dey, na you dey laugh. They go laugh you. Na that your brother dey laugh. Na you they go laugh. Idara don make you meant. Person wey useless you from head to toe, every time you go talk about am. Hope say you don give am money o. Hope say you don give am money. Because if I see say you give am money, this house no go contain us. You no go contain us. Shut up. Make go find something to chop. Ungrateful human being. Na night be this o. Make him go. Make him go. Where you sabi to go? See time. Make him go. Ungrateful person. Person wey get house no get money to carry chop. Na fruit we get to eat. You dey complain. You dey find fried rice and chicken. Time never finish. You dey craze for house. So you don see am, you no go go. You still hear the outside dey talk. End the video. Thank God say him don go. I don't know why the guy just dey like that. I don tire. Na me don comot you finish. I don tire for somewhere. I don tire. I'm tired. I'm tired. Wow. Send Samuel go village. You no go send Samuel go village. Shut up.